Tatou tapuai atu i le Atua. Auā ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia aumai ai Lona Atalii e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te Ia, a ia maua e ia le ola e faavavau. Tatou tatalo mo le Agaga Paia. Matou faanaunau atu ma le loto maualalo i lenei ituaso le Atua lo matou Tama. A o matou o sauni e avatu lo matou viiga o le faafetai i lau afio. Matou muai valaauina lau afio e ala i le Agaga Paia, ina ia afio ane ma afio mai, se i e aiaina o matou loto uma nei, fai ai ona matou avatu lenei tapuaiga i lau afio i le agaga ma le faamaoni lava, ma saga viia ai pea lou lava suafa e faavavau. Amene. O le faitauina o le Afioga Paia a le Atua, maua mai lea i le Feagaiga Fou, Tusi o le Evagelia a Ioane, lona mataupu e 12, tatou faitau feauauai mai le fuaiupu 1 e faagata mai le fuaiupu e 8. Evagelia a Ioane o lona mataupu e 12, faitau mai le fuaiupu 1 e faagata i le fuaiupu e 8. Faafofoga maia i le fetalai mai o le Atua e ala i ana Afioga Paia. Ua maliu atu Iesu i Petania, a o toe 6 aso i le fai ai le Paseka. Sa i ai Lasalo na oti, na ia toe faatū ia te ia nai e ua oti. Ona sauni lea e i latou o le faiga-ai ma ia i lea mea. Na auauna ai foi Mareta, a o Lasalo, o ia o le tasi o e na taooto e aai faatasi ma ia. Ona tago ai lea o Maria i le pauna o le uunato tautele, ua ia uu ai vae o Iesu, ma soloi ona vae i lona lauulu. Ua tumu foi le fale i le manogi o le uu. Ona fai ane lea o le tasi o ona soo, o Iuta le Sekara, o le faalata ia te ia. Pe se a le mea na le faatau ai lena uu manogi i tenari e 300 ma avatu ai i e matitiva? Ua le faapea ane ia, ina ua alofa o ia i e matitiva, a ona o ia o le gaoi, ua ia te ia foi le ete tupe, ma na avea mea na fafao ai. Ona faapea mai lea o Iesu, Tuu pea ia ia te ia, ua teu e ia lenei mea mo le aso o le faataimuaga o lou tanuga. Auā tou te nonofo pea ma e matitiva, ae tatou te le nonofo pea ma au. Faamanuia mai le Atua i lo tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia. Ia tumau atu pea ia te Ia le viiga nei ma aso uma e faavavau. O a tatou talosaga, tatalo o le faafetai, faatoese i le Atua ona o a tatou agasala, ma momoli atu nisi o tatou manao. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Silisili Ese lo matou Tama e faavavau, i le ma Iesu Keriso lo matou Alii Faaola e toatasi, ma le Agaga Paia o lo matou Fesoasoani Sili, o le sili ona latalata mai ia i matou. Ua e silafia lenei afiafi lo matou o atu faatasi ai ma lou atunuu, le matou tapuaiga e momoli atu nei, matou te faafetaia ai lou alofa ma lou agalelei, ina ua maea ma le manuia feau ma tiute o lenei aso, mai lava i le taeao le taape ai o ou tagata i lea itu ma lea itu. tagata ma lana e atiae, o galuega ma tiute masani, faafetai le Atua. Ua matou i ai le faaiuga o lenei aso, a o lo o tumau pea lou lava agalelei ma lou alofa mo i matou. Ua aunoa i matou ma ni tala e faanoanoa ai, pe lagona foi le leo o le oti ma le maliu i totonu o si o matou atunuu. E ui ina matou le o maua ia tala manuia, ae manatu lava i lou alofa le Atua, o lo o i ou aao agalelei le soifua ma le ola o lou atunuu. Matou faafetai i le ola ma le malosi sa faatino ai feau ma tiute o lenei aso, ua mafai ai ona faataunuu i le manuia. Matou faafetai i le ola ma le malosi. Faafetai i tomai ma agavaa eseese na mafai ai ona faatino o matou tiute, aemaise o lo matou valaauina i so o se ala o lo o matou auauna ma galulue ai. Faafetai le Atua i le toamalie o lenei aso, aemaise o lena vaiaso sa matou feagai ai ma timuga ma lologa, a ua e maua, ua e foai le avanoa lelei i lenei aso, matou vaaia lou lava agalelei, matou i ai le toamalie ma le filemu o lau afio, ua aunoa ma ni mea e tutupu. Faafetai le Atua i lau faasoa o lo o matou maua pea i lea aso ma lea aso. O lau foai e ala i meaai ma lavalava o vainu, tausiga o lo matou ola i le tino, aemaise foi o lou sosia i tupe ma lou tamaoaiga faasoa mai, mafai ai ona faatino o matou manaoga eseese i lea aso ma lea aso. Faafetai i lau talalelei ua faatalaleleiina ai i matou, ua matou i ai pea ma ola i le malamalama o lau afio. Matou faafetai i lau Afioga, aua o lo o aoao mai ma faatonu mai e faapoto ai i matou i ala e ao ona matou ui ma savavali ai, a o matou o i ai pea i lenei soifuaga faigata. Faafetai i lau Afioga o lo o faatonuina ai lo matou ola, fai ma taiala i lo matou ola i lenei lava soifuaga o lo o matou o i ai. Matou faafetai i le Agaga Paia o lo o tautoaluaina pea lo matou vaivai i le tele o taimi. O lo o tuumumusu pea i taimi e tauauina uma ai lo matou iloa, ona o mea e tutupu i le soifuaga, luitauina ai lo matou ola faatuatua. Ae faafetai i le Atua, matou lagona pea le auai o le Agaga o lau afio ia i matou i le tele o taimi. Matou faafetai silisili ona o le togiola na saunia e Iesu, aemaise lava i lona soifua na ofo atoa mai, na maliu ae na toe soifua manumalo, ona o le faaolaina o le lalolagi agasala ma i matou uma. O lea le Atua, ia tumau atu ai pea i lau lava afio le viiga o le faamanu ma le faaneetaga, nei e oo i le faavavau. Ua matou o atu lava ma le loto maualalo i ou luma le Atua i lenei ituaso. Matou lagona lava o lou atunuu o se atunuu agasala, mai lava i taitai o le lautele e oo lava i e ua aupito iti. Matou o atu i ou luma le Atua, se e alofa ma faamagalo lou nuu. Faamagalo au ekalesia taitasi, le le atoatoa i le faiga o la latou galuega talai, aemaise o le soifua ma le ola faaleagaga o ou tagata. Matou tatalo le Atua, e vaivai ou tagata ma le atoatoa. O le ala lea o le matou o atu lava i ou luma i lenei ituaso, ua e silafia o matou vaivaiga faaletagata, ma o matou faaletonu, toilalo ai pea i matou i ou luma ma lo tatou va feagai ai. Ia alofa le Atua, faamagalo i matou, faamagalo lou nuu, faamagalo lou atunuu. Avea pea le togiola na saunia Iesu e ala i lona soifua ofo mai, e faamamaina ai i matou le fanau agasala. O lena la matou tatalo le Alii e, ia e alofa ma faamanuia mai. Manuia la matou ifoga nei, aemaise le agai atu o lou atunuu i faiga malologa o lenei po. Tatalo le Atua, ia faapaolo pea ou aao i luga o ou tagata, aemaise o faiga malologa, alafai foi le aso fou o galuega ma tiute o le vaiaso fou. Tatalo le Atua, ia i ai au faamanuiaga. Matou tatalo le Atua, ia alofagia le atunuu, manuia i lou lava fesoasoani mai, mafutaina ai i matou. Matou tatalo ma valaau e ala i le suafa o Iesu Keriso. Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia. Maua se upu e taitaiina ai tatou i lenei afiafi i le tusi sa tatou faitauina mai le Feagaiga Fou, le Evagelia a Ioane o lona mataupu e 12, a ua ou faaaogaina le fuaiupu e 3 e fai ma matua, ma e faitauina faapea: Ona tago ai lea o Maria i le pauna uu nato tautele, ua ia uu ai vae o Iesu, ma soloi ona vae i lona laulu, ua tumu foi le fale i le manogi o le uu. Ona tago ai lea o Maria i le pauna o le uu nato tautele, ua ia uu ai vae o Iesu, ma soloi ona vae i lona laulu, ua tumu foi le fale i le manogi o le uu. O le autu o mafaufauga, faaaliga o le alofa, faaaliga o le alofa. O le tusi lea sa faitauina ma outou faafofoga i ai, o le molimau o Ioane i le mea maoae na faia e Maria iā Iesu. Ina ua faaaoga e Maria le uu nato tautele e uu ai vae o Iesu. Aua e pei lava ona le tau paopaoina le tupe i lafoga, faapena foi ona le tau faamatalaina le taugata o lenei uu taua. A o lele ua uu ai aao o le Alii Faaola, ae o lale foi ua taumasuasua mai le fale i lona manogi lelei. O le malaga lenei a Iesu e agai atu i Ierusalema, na ia afea ai Petania i le fale o Simona le lepela. Sa auai i lea mea Lasalo ma ona tuafafine o Maria ma Mareta. Sa i ai foi ma soo o Iesu. Manatua foi o i inei i Petania na auina atu ai e Iesu ona soo e aami le asini e afio atu ai i Ierusalema. Ae o le vaitaimi lava foi lea o lo o taua e Ioane, ua toe 6 aso i le oo ai i le Paseka. O le Paseka o le sauniga masani a Iutaia e faamanatu ai le faaolataga a le Atua mo Lona nuu, atoa ai ma le aveeseina mai o ona tagata mai le pologa i Aikupito. O se sauniga sa faia i lo latou toe po i Aikupito, lea na vali uma ai laau faalava o faitotoa o fale i le toto o le tamai mamoe. Ua le malaese ese lava lena ma le tulaga o lo o aga atu ai nei Iesu i Ierusalema, auā o le taimi lava foi lea o le Paseka na tuuina atu ai lona soifua paia, o lona toto le ponā, ina ia fai ma faaolataga o ona tagata. Ma o le faaaliga atoatoa lava lea o le alofa tunoa o le Atua i le tagata, lea o lo o molimau mai ai Ioane. Auā ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia aumai ai lona atalii e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, ae ia maua le ola e faavavau. Ma e o le alofa mai o le Atua i le tagata, e le tatau i le tagata ona ia faatalatalanoa pe faatalale i ai, ae tatau ona tali atu i ai ma le faatuatua ma le loto atoa. E le auau sa tatou tali atu, ae tatau lava ona tatou iloa ona alofa atu e pei foi ona alofa mai ai o ia i le lalolagi. E manatu ai o le mea lea na tefa ai le tauala i le finagalo o Maria, se i ona faia le mea sili, se i faailoa lona agaga faafetai ma le alofa i lona Alii. Ia manatua, o le fale o Simona le lepela lea o lo o latou talimalo ai. O Simona sa faamaloloina e Iesu i lona mai lepela. O lo o i ai foi ma Lasalo lea na faatuina mai e Iesu mai le tuugamau ina ua pofa o ia talu ona oti. Ai o le ala lea ua afatasi ai o latou finagalo, se i latou faaafe i le Alii, se i faaali lo latou valevale alofa ma lo latou faafetai ona o le manuia ua latou maua. E ui o se tala masani, ma ua nofo fale foi aai o finagalo lenei tala, ae talitonu, o le a le uma lona nanea i le galuega a le Agaga Paia, ma avea o se fatu e toto, e saga faamalosiau pea mo i tatou. Fai mai le autu o mafaufauga, faaaliga o le alofa. O le faaaliga mai o le alofa tunoa o le Atua, e tatau ona ave atoa i ai lou tagata ma mea silisili ua ia te oe. Fai mai le matua, ona tago ai lea o Maria i le pauna o le uunato tautele, ua ia uu ai vae o Iesu, ma soloi ona vae i lona lauulu, ua tumu foi le fale i le manogi o le uu. Lea ua o tatou molimau i le mea ua faia e Maria e pei o le tala a Ioane. Auā ua ia sasaa faaoti le utu a le faimea i le Alii, le mea e sili ua ia te ia. O lona uuina o aao o le Alii, o le faailoga o le ofoina atu atoa o ia, le tino, mafaufau ma le agaga. O le uuina e Maria o Iesu, e le gata ua faailoa mai ai o ia o le tupu, ae o le uluai faailoga foi lea e faaalia ai le maliu o le Alii. Faafofoga i le fetalaiga a Iesu, tuu ai pea ia te ia. Ua teu e ia lenei mea mo le aso o le faataimuaga o lou tanuga. Le uunato tautele ua avea ma faailoga o le oo atu o le Alii Faaola i ona puapuaga ma lona maliu. Ae o se mea sa aputiputi ma faapelepele i ai le tinā. Ae ua le mamae lava iā ia, ae sasaa atu mo le Alii. Fai mai le vaega mulimuli o le matua, ua tumu foi le fale i le manogi o le uu. O lona uiga, ua leai se vaipanoa o le fale e le i oo i ai le manogi o le uu. Ua oo lava i pogai isu o e o i ai i le fale, ua sasala atu i ai ma latou lagonaina lena manogi lelei. O le faailoga o le alofa o le tinā, ua le gata ina fai mo le Alii, ae ua tofutofusia ai i latou uma sa i ai, ma sa latou lagona ai le faaalia pea o le alofa o le Atua. O le faaaliga o le alofa moni o le Alii, e i ai foi ma faitioga. O le itu faigata lea i le molimau a le aufai evagelia e toafa, Mataio, Mareko, Luka ma Ioane. Ona o le taimi o lo o faatino ai e Maria le mea sili, e pei ona fai mai ai Ioane, ae o soo lava o Iesu na mua'i faitio le galuega lelei o lo o faia e le tinā, o lo o faia ma le alofa, ae o lele ua vaemanua i le loto ma le mafaufau eleelea o ona soo. Fai mai Iuta, a na faatau se 300 tenari ma tufa mo e matitiva ua sili lea. Poto Iuta e maitau tau o le u'u, ae le iloa fai se mea sili mo le Alii. O le mea matautia, e le o le alofa o Iuta i e matitiva, a o le manaomea, pei lava ona molimau Ioane, ua manao i tupe. Na oo lava ina faalata e Iuta le Alii Faaola ona o lona manao i tupe. Ioe, so o se taimi lava e tatou te faia ai se galuega lelei mo le Alii, e le asa lava ona tatou lagonaina le siuleo o Iuta. Peitai, a moni ma atoatoa le faatinoina o lo tatou valaauina mo le Alii, e pei o le feau ma le autū o lenei afiafi, ona le afaina lava lea o tatou agaga fai mea sili mo le Alii ma Lana feau. Aua le apoina le siuleo faa-Iuta, auā o le pola e motu i tua. E ono avea ma ala e le nanamu lelei ai le u'u ua sasaaina e mulumulu ai aao o le Alii. O le faaaliga o le alofa moni o le Alii, e talia e le Alii, ma e i ai lava lona taui. E le i alo tamala le Alii i lona tali mai i le mea na faia e Maria, na te le i taofi le tagata fai mea sili mo ia. Fetalai Iesu, tuu pea ia ia te ia, e fai e ia le mea lelei. Na te le i talitualimaina le mea lelei ua faia mo ia. O uiga tautupu ia ma faatamalii o Iesu. Na te talia lou maau ua foaina ma le loto atoatoa. E le gata e talia, ae faamanuia mai foi i ai. O le faamanuia faa-Iesu lea ua to mai ai le matupalapala ia Maria. Fai mai Iesu, so o se mea lava e oo i ai le talalelei, e oo foi i ai ma le mea ua faia e lenei tinā. Ua le gata i le oo atu i ai o le manogi lelei o le u'u, ae faapea foi le manogi lelei o le agaga ua faia ai le mea lelei. Ioe, le paia e o le au faafofoga ma le au faalogologo, o se toe faamanatu lenā mo i tatou i lenei afiafi. O le feau lava o le talalelei, o lo o faamanatu mai pea ma aoao mai mo i tatou, aemaise o lo tatou fitaituga pea i tautuaina o le feau ma lana galuega. O le faaaliga o le alofa o Maria ia Iesu, e le i faatumutumulima ona fai. Na ave atoa i ai lona tino, mafaufau ma le agaga. O le mea sili sa ia te ia, ua ia sasaa atu atoa mo Iesu. Le uu nato tautele, o le mea sa faapelepele ma natia ona o lona lava faamoemoe. Pe fia ni tausaga sa ia faaputuputu ai le tau o lenei uu taugata. Ae po o le a foi le umi sa ia natia ai ma tausi lelei mo lea lava faamoemoe. Ae ai o lea, le faamoemoe sa nofo ma ia, le agaga o le Atua sa galue i totonu ia te ia, le mea sili e ave mo lona Alii. Ioe le ausoe, e le i faapaole foi le faaaliga o le alofa tunoa o Iesu mo oe ma au. Na te le i sasaa mai se suauu manogi, ae ua ia faamaligi mai lona lava toto paia. Sa manuanua foi lona tino mo i tatou, ina ia tatou ola ai, ina ua faamamaina i tatou ma sausauina i Lona lava toto paia. Ona tago ai lea o Maria i le pauna o le uunato tautele, ua ia uu ai vae o Iesu, ma soloi ona vae i lona laulu. Ua tumu foi le fale i le manogi o le uu. Faaaliga lena o le alofa. I le suafa o Iesu, Amene. Tatou pese i le pese ua saunia e le aufaipese. Thank. Tatou faaiu i le tatalo. Maea le galuega a le tagata le Atua lo matou Tama. Ae faanaunau i le agaga o lau afio e galueaiina ma faailoa lou lava finagalo mo ou tagata. Tumau maia i o matou luga uma nei, ma luga o lau fanau uma i le lalolagi, le filemu ma le alofa o tunoa o oe Iesu, le mafutaga faifaipea ma oe Agaga Paia, nei lava afiafi ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.